Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa atubu ilaih. Binatul qabul tamami kulli salam amal wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafiina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ila arwahi jami'al ibadil kiram wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'in ila yaumiddin, khususan ila ru'y sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina al-Junayd al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina Murabi Rawahina wa Rasulina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa fura'ihim. Thumma ila arwahi jami' masyayikhina wa mu'allimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zawil huquqi alaina jama'in. Thumma ila arwahi jami' akhwanina al-muslimina wal-muslimat wal-mu'minina wal-mu'minat anna Allah al-karim yataghashana wa taghasham rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin salli ila hadratin nabi. Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa amma fil jawarihi fa bikaffiha 'anil ma'asi wa taqyidiha bit ta'ati talafiyan lima farata wa isti'dadan lil mustaqbali fima farata wa isti'dadan lil mustaqbali. Walidzalika qila laisal khaifu man yabki wa yamsahu 'ainaihi bal man yatruku ma yakhafu ay yu'aqaba alaihi. Wa qala Abul Qasim al-Hakimi man khafa syai'an haraba minhu wa man khafa Allah haraba ilaihi. Wa qila lidhinnun mata yakunul abdu khaifan qala idza nazzala nafsahu manzilatas saqimi alladhi yahtami makhafata tulis saqami. Wa amma fil jawarihi fa bikaffiha 'anil ma'asi. Dan adapun pada anggota badan, fa bikaffiha 'anil ma'asi, maka dengan menahannya daripada segala maksiat, wa taqyidiha bi ta'ati, dan mengikat akan dia dengan segala taat, talafian, untuk menambal lima farrata, pada apa-apa yang kekurangan, wasti'dadan, dan mempersiapkan lil mustaqbali, pada waktu yang akan datang. Akhlak itu andaknya di dalam hati. Jadi nangaran akhlak itu adalah sifat nang di dalam hati, otomatis tersembunyi. Nang di dalam hati itu kada kelihatan. Jadi makanya jauh lebih sulit daripada mengetahui nang di awak, nang baik ataupun nang kada baik. Jadi kalau misalnya nang kada baik tuh jaka kayak penyakit nang ada di dalam hati, seperti ada sombongnya, lagi ada ujubnya, ada riaknya, ada takaburnya, itu kada kelihatan. Berbeda lawan kita sakit di awak, batok, kadangaran bunyinya, kelihatan kelakuannya, dan lain-lain. Nah kayak itu juga nang baik-baik, sabar, ridho, syukur, itu kada kelihatan. Nah, termasuk nang sedang kita pelajari ini yaitu khauf, takut. Nah tetapi kayak apa untuk mengetahui nang ada di dalam hati tadi nang kada kelihatan, itu melewati tanda-tandanya.
Jadi itu aja. Jadi walau nang di dalam kada kelihatan, tetapi bila ada di dalam itu biasanya itu ada apa ngarannya? Adalah gejala-gejalanya nang mengeluar. Nah, dari gejala-gejala nang mengeluar inilah kita bisa mengetahui apa nang tersembunyi di dalam. Orang membawa durian. Nah, misal aja tuh orang ada besian durian, disembunyikannya di dalam tas. Nah, jadi disimpaninya duriannya tadi di dalam tas. Cuma biasanya tah kaciuman orang aja. Tasnya tadi walau ditutupnya mengalir aja bau durian tuh dan orang tahu aja kan pasti besian durian. Kenapa? Baunya keciuman. Nah, walau duriannya kada kelihatan itu contoh nang harum. Contoh nang kada harum besangu acan misalnya aja tah. Atau orang juga ikan bau acan kajar apa ya tadi kaciuman bau acan. Nah itu perumpamannya. Kayak itulah akhlak nang baik lah. Dari sini kayaknya maksudnya supaya kita jangan mengaku-ngaku atau jangan menganggap diri kita berisian satu akhlak sementara tanda-tanda akhlak itu kadang mengeluar di dalam diri kita. Nah ini nang sedang kita pelajari nih. Orang nang berisian sifat khauf, orang nang berisian sifat takut, bujur takut ada di dalam hati, itu akan mengeluar tanda-tandanya. Ada yang disebutkan terdahulu amma fil badan fannuhul wasifar. Orang nang bujur takutan itu kurus awaknya. Nah, itu salah satu contohnya. Nah, bagarang ya orang takutan itu kadanya kau bermakan banyak bang, makan tuh kada nyaman. Orang di dalam ketakutanan nang nyaman tuh disurungi ya tuh kada terasa nyaman. Lalu apa tadi sifar, napa pucat muanya, kada mau nang tatawa, sehabis lebar muntungnya, masa orang-orang lagi takutan tatawa menggelahak nang kayak itu, kada mau. Jadi kada kelihatan gembira berseri-seri itu kada nampak, mesti napa pucat orangnya, wal ghasyah kadang-kadang pingsan. Wazaqah kadang-kadang berteriak, wal buka nih nang tadahulu nih lah nangis. Waqad tanshaqqu bihil mararah nih kita buliki sedikit lah ke atas nang sebelumnya tah. Tanshaqqu pecah. Apa al mararah tah? Empedu, pecah empedu. Fayubdi ilal maut. Nah, itu dasar ketakutanan bisa mati. Kenapa maka mati juga? Mati ketakutanan, pecah empedu. Au yas'adu ila dimag. Bisa ketakutannya itu sampai naik ke otak, fayub sidul akla, maka merusak akal. Belaluan tatawa saurangan sakalinya stres ketakutanan tadi gigilaan bisa. Au yaqwa, bahkan bisa terlalu kuat takutnya fayurisul qanuta wal ya'sa. Walaupun kita kada menghendaki nang ini terjadi, cuma paling kada tadi kesimpulannya satu akhlak itu bujur ada di dalam diri seseorang mesti ada tanda-tandanya, minimal sedikit barang ada tanda-tandanya. Daripada yang disebutkan tadi toh sabutik barang ini misalnya sabuting-buting kadada lalu mengirainya sudah berisian takut, itu perlu ditinjau kembali lah, perlu ditinjau ulang, bujur kada aku takut. Nah kemudian wa amma fil jawarih. Nah ini yang kita pelajari saat ini. Adapun tanda-tanda orang takut itu mengeluar juga nampak di anggota badannya. Nah nang kayak apa? Fabikaffiha anil ma'asi. Musti anggota badannya itu ditahannya bujur-bujur daripada maksiat. Jadi jawarih itu napa? Jawarih itu paling kada 7 anggota badan di situ kadang sekadar tangan dan kaki aja tak, kedua matanya, kedua talinganya, mulut lidahnya, tangannya, kakinya, parutnya, kemaluannya, itu tanda bujur takutan itu ditahannya dari seluruh maksiat, terutama maksiat nang dahulu sering dilakukannya. Kemudian yang kedua wataqyidiha bitta'at, diikatnya, arti diikat itu kada dilapas-lapas lagi nang taat dilaksanakan dengan
sampurna dengan rutin. Sambahyang kada mau lagi meninggal, puasa kada mau lagi meninggal. Bahkan lebih pada orang 17 rakaat sehari. Inya bisa aja 34 sehari. Karena apa? Maka kayak itu maksudnya qadaan, bilanya tuntung berzuhur sambahi berdiri pulang sambayang zuhur. Karena apa? Maka 2 kali berzuhurnya bahari rancak benar meninggalkan zuhur, dibayarinya wah ini asar kayak itu juga pulang, bahkan bisa lebih daripada itu. Bangun malam sekalinya napa qadaan diulang. Kayak itu juga puasa, bilang saben hari puasa, napa maka rajin benar puasa, Senin kada, Kamis kada, nya qadaan saling banyakan bahari sampai umur sekian tahun bilang kada ada puasa. Kayak itulah juga rajin bersedekah, napa maka rajin bersedekah bahari kada tabayar zakat saling banyakan, atau bahari banyak tak ambil harta orang nang kada benar. Talafian lima farrata itu sebagai napa menambali menambali juga artinya telah mencukupi nang parrata nang kurang-kurang bahari. Wasti'dadan lil mustaqbal, dan nang ianya persiapan untuk menghadapi masa depan. Maksud masa depan di sini adalah kematian. Nah, bahkan ini nang penting John lah. Kayak apa supaya kita timbul takut nang bujur-bujur nang kayak ini tadi nah. Itu nang utamanya benar adalah kita memperhatikan nang masa depan ini. Artinya mengatakan bahwa kita pasti akan mati. Kita pasti akan mati. Itu sabutin dulu tuh. Dan bisa aja mati kita itu cepat, bisa aja lakas, kada tahu, siapa tahu isok, siapa tahu lusa, siapa tahu minggu depan, siapa tahu bulan depan. Itu dulu tuh sabutin tah, ingat mati. Nah, kemudian orang nang mati itu bukan sekadar mati habis umur meninggal dunia kada, tetapi banyak perkara-perkara yang akan dihadapi. Misalnya aja akan berhadapan dengan mungkar nakir, mengalami yang disebut sakaratul maut, kemudian kayaknya akan berhadapan dengan lubang kubur, kemudian akan berhadapan dengan mungkar nakir, kemudian akan berhadapan dengan kuburnya itu sendiri. Maksudnya kuburnya itu, kubur itu bukan sekadar kubur, bisa jadi lubang neraka, bisa jadi kebun surga. Nah, seluruhnya itu sabarataan itu nang mulai batamu Israel tadata, kemudian karena akan mengalami nang disebut sakaratul maut, akan mengalami dicabut roh. Itu kita bagi dua aja tah. Ada nang nyaman, ada nang sakit. Ada nang nyaman, ada nang sakit. Itu dua macam aja tah. Nyaman sakitnya itu penentunya adalah kelakuan kita sepanjang hidup. Kayak itu aja. Jadi, ketika orang menyadari dirinya ini nang selama hidup ini kakari dosa aja nang dikerjakan, larangan-larangan Allah aja nang dilanggar, kemudian selama hidup ini banyak benar meninggalkan nang disuruh Allah, itu jelas saja sudah akan berhadapan dengan menghadapi kesakitan nang saling banyakan tadi. Nah, disinilah nang akan menimbulkan takut tadi. Tapi ini asal percaya aja nih gasan orang beriman timbul kayaknya takutan. Tapi rajin-rajin tuh mengatakan semakin banyak ilmu pengetahuan kita tentang masa depan nang cagar kita hadapi ini kayak apa kisah nang sakit-sakit tadi, itu akan semakin menambah takut kita. Nangaran malaikat Israel orangnya itu juga, jaka kayak bendanya tuh itu juga, tetapi dilihat oleh orang nang cagar dicabutnya itu dengan rupa nang berbeda-beda. Saikong-saikongnya lain-lain melihat. Nah, kenapa? Maka kayak itu mulai nang paling menyeramkan, paling menakutkan, sampai nang paling mempesona. Sampai rupa nang paling bagus, nang paling menarik. Kayak itu tuh jauhnya perbedaan-perbedaan. Jawabannya karena tergantung orang nang mati. Jadi kalau hendak perbandingannya itu, perumpamannya itu model kayak ketika seseorang berdiri di muka sebuah cermin.
Orang berdiri di muka cermin itu saikung-saikung lain-lain nang dilihatnya sesuai rupa dirinya masing-masing. Itu kesimpulannya tuh. Jadi ketika orang nang soleh, ketika orang nang takwa, ketika orang nang taat kepada Allah, maka inya akan melihat itu gambaran dirinya nang bagus, nang bercahaya-cahaya, nang baik rupa. Tadi itu nampak di dalam rupa dan kelakuan malaikat Israel. Datang sosok nang bagus benar rupanya, lalu mengucap salam, lalu dengan lemah lembut memberi kabar gembira bahwa Allah rindu lawan inya, Allah kirim salam, lalu minta izin untuk mencabut rohnya. Bahkan macam-macam lah, diminta dalam posisi nang kayak apa hendak meninggal, ya tuh ada nang baca la ilaha illallah dahulu hanyar dicabut, ada nang sambahyang sujud dahulu hanyar dicabut dan lain-lain. Tetapi kebalikannya, orang nang jahat-jahat itu melihat Israel itu dalam rupa nang menakutkan. Bukan Israel kan itu cermin gambaran daripada dirinya sendiri. Rupa nang buruk, kelakuan nang jahat, nang kasar dan sebagainya, nang sangat-sangat menakutkan. Lalu kita tuh tadi membayangkan kira-kira jakanya Israel datang wayah ini kayak apa kira-kira rupanya. Membayangkan itu kita gambarakanlah diri kita rasa-rasa siang malam nang kita kerjakan ini napa kita kerjakan ini nang disuruh Rasulullah kah, nang disuruh Allah kah, mencontoh Rasulullah kah, kelakuan orang-orang soleh kah, atau malah kita meniru kelakuan orang munafik, kelakuan orang kafir. Kakak itu nang siang malam itulah karena gambaran diri kita. Jadi disinilah tadi timbul orang-orang nang katuju maksiat, orang-orang nang kada mengerjakan taat, timbul takutan. Dari takutan itulah maka asal bujur takutannya belaluan aja kada nyaman makan, kada nyaman minum, kada nyaman guring. Lalu terjadilah perubahan dari sisi fisiknya aja tadi nang nuhul, safar, wasyah, zaqah, buka tadi. Nang dari anggota badannya nampak berhentilah inya mengerjakan maksiat-maksiat tadi. Lalu mulai berubah, mulai berbalik. Jadi taat sudah dikerjakan, tetapi ngarannya dasar daripada taat orang-orang nang awal-awal ini adalah takut. Ini adalah satu perubahan besar dan ini satu kebaikan. Tetapi ini masih rendah dibanding karena makom nang berikutnya. Orang nang beribadah karena takut itu bagus, tetapi kalau hendak kita beri perumpamaan itu model kayak apa, misal kayak kekanakan halus nang masih belum mengerti lagi manfaatnya menuntut ilmu, nya kada tahu kepentingan ilmu tuh gesan apa. Nang diketahuinya belajar itu maulah belajar itu pertama kada rami. Belajar tuh ada rame mahapal, berpikir dasarnya kebenaran rame, maulah sakit kepala benar aja. Tetapi nang pertama orang tuanya memaksa, bahkan dengan ancaman bila nya kada hakon masuk sekolah kada diberi duit. Bila nya kada masuk sekolah kada usah berdiam di rumah, macam-macam. Kaina nang kedua gurunya kayak itu juga pulang. Gurunya bila nya kada bisa kada hafal didiriakan di macam-macam. Jadi tapaksa belajar, tapaksa menghafal walau dengan keterpaksaan, walau sebenarnya indah. Tapi tetap belajar. Itu contoh orang nang beribadah dengan motivasi takut. Cuma bagus saja kalau nang penting hakon belajar, karena mungkin satu saat ini sadar ibunya sudah tua, sudah dewasa dan sudah alim, hanyar baik juga aku bahari dikarasi oleh abah, baik juga bahari guru-guruku mengarasi, merasakan sekarang nyamannya jadi orang alim. Itu perbandingan atau ada perbandingan kedua. Orang nang sebenarnya pengulir bekerja keras, cuma karena dalam keadaan ekonomi nang susah, tak paksa begawi. Gawiannya pun umpat jadi buruh benar aja, pulang buruh kasar. Nang sebenarnya luar kulirnya gawian-gawian itu tadi, tetapi tak paksa begawian. Dan inya tak paksa begawi pulang karena di situ ada mandur nang selalu mengawasinya, nang penyarikan bilanya kada begawi, jadi tak paksa begawi. Cuma makanya orang-orang nang kakak ini tadi nang dalam keadaan takut itu ketika nang ditakutinya kadeda jauh. Itu mudah benar kayaknya ampih bemandak bekerja. Contohnya tadi mandurnya kadeda belaluan manguler pulang, banyak mandurnya datang berajin pulang. Nang lebih tinggi
itu adalah orang nang beribadah karena harap, orang nang beribadah karena roja. Jadi kalau perbandingannya itu pulang, contohnya orang nang sudah orang nang kada ada beisian atasan apa-apa, anggapnya beisian toko kayak itu aja, atau beisian warung kayak itu aja itulah. Itu rajin benar inya ka warung, rajin benar inya ka toko, rajin benar inya ka kabun, rajin benar inya ka tempat usaha. Padahal kada ada nang mangarase, kada ada nang manyuruh lawannya. Kenapa maka kayak itu? Karena inya merasakan raminya beisian penghasilan nang banyak. Semakin cangkalnya ka toko, semakin banyak orang menukar. Semakin banyak orang nang ka warung, semakin banyak hasil kabunnya dan seterusnya. Jadi motivasinya adalah motivasi penghasilan, motivasi duit. Nah, jadi kenapa makanya rajin? Karena berharap, berharap dengan semakin rajin semakin besar penghasilan kok. Nah, itu lebih gembira orangnya, berbeda lawan nang pertama nang motivasi takut tadi itu kelihatan sedih, muram dan sebagainya, walaupun nang penting begawi. Nah, ini perbedaannya. Nah, kayak itulah karena orang nang sudah lawas bertobat. Jadi ini orang nang awal-awal bertobat itu kebiasaannya makomnya tadi adalah khauf. Tetapi orang nang sudah lawas, nang merasa hutang-hutang kada ada lagi, bahkan inya sudah kawa menjaga anggota badan daripada maksiat, nang dipikirakannya lagi menambah ibadah lagi, nang dipikirakannya semakin banyak ibadat makin banyak pahala, semakin parak lawan surga. Nah, orang nang kayak ini jauh lebih mulia, jauh lebih tinggi karena inya ibadahnya sudah, motivasi ibadahnya adalah roja. Walaupun masih ada lagi nang tinggi lagi. Nah, nang disebutkan pada pengajian kita nang terdahulu, orang nang paling tinggi itu adalah nang dasarnya adalah mahabbah. Mahabbah yaitu merasakan. Nah, cuma ini orang-orang nang sudah musyahadah, orang nang sudah tabuka hijab, inya kada memikirkan pahala lagi, inya merasakan dekatnya lawan Allah Subhanahu wa taala dengan kekasihnya. Itu nang paling tinggi. Cuma ini makomnya para wali-wali Allah, para orang arifina billah. Cuma kita kembali lagi kepada makom nang ini. Makom nang sebenarnya inilah nang seharusnya dilalui dahulu sebelum naik kepada makom-makom berikutnya. Jadi ringkasnya penting ini kita bujurakan lah dahulu ini. Bujurakan dahulu takut kita. Caranya tadi dengan memperhatikan diantaranya napa nang akan kita hadapi di masa depan. Kita akan berhadapan lawan Israel. Kayak apa rupa Israel itu nang menentukan kelakuan kita wayah ini. Maka bilanya pemulaannya sudah nyaman, insya Allah kayaknya seterusnya nyaman aja. Kubur itu jangan dikira benda mati terbuat daripada tanah dan lubang, kada. Kubur itu kayaknya jadi makhluk nang bisa bepandir. Ketika seseorang tuh dibawa ke lubang kubur, kamu hara luang kubur tuh bepandir. Entah dengan lemah lembut, dengan gembira, atau dengan kemarahan yang luar biasa. Namun nang lemah lembut tadi cakap bahasa kita, selamat datang, pian sudah tuhuk beribadat, sekaranglah waktunya pian beristirahat. Ayo masuklah kasih. Nah, kayak itu modelnya cakap kayak itu tak. Tetapi kebalikannya, kalau orang nang ahli maksiat, orang nang selalu melanggar hukum Allah, itu kubur itu adalah seakan-akan kita bertemu dengan orang nang sangat marah, dendam lawan kita, saling lawasan. Sementara kita datang dalam keadaan terikat, kada kawan apa-apa lagi, lalu ini akan siap-siap untuk melampiaskan kemarahannya. Jadinya dengan anjakannya kau buka ketakutan lawan kuburnya tah. Inya tanah itu itulah ketika ada orang maksiat inya berucap, ya Allah ini di bumi pian nang seharusnya orang ini menjadi khalifah, ini ja'ilum fil ardi khalifah, sekalinya inya malah melanggar hukum pian, malah inya merusak hukum-hukum pian. Izinkan ya Allah ulun menggapit orang ini, kayak itu modelnya kayak itu. Ujar Allah Ta'ala, tunggu dahulu ikam kadem maulah inya hambaku, aku masih memberi kesempatan untuk inya bertobat, siapa tahu esok harinya berubah pikirannya. Tetapi ujar Allah, seandainya kaina apabila inya sampai mati belum aja lagi berubah-ubah, kada mau bertobat sampai mati, kaina aku serahkan lawan ikam, terserah ikam aja lagi. Nah, kayak itu tuh nang terjadi. Jadi ketika seseorang tadi nang maksiat nang kada sempat bertobat lalu mati, nah itu kayak itulah tadi tuh kubur menyambutnya dengan apa bahasa kita gergitan model kayak itu. Nah jauh kubur bertamuan kita, aku lawas benar sudah mahadang.
kemenang katujuh maksiatnya sekarang tiba masanya. Itu nang ujar Nabi kita digapit oleh bumi hatta tamdalia hatta talifa dilauhu kayak itu tahu kama qala sallallahu alaihi wasallam, itu digapitnya oleh bumi tadi sampai tasulisih tulang rusuknya. Kan lihat kita model dilimun orang biasa aja kayak itu toka, cuma secara itu dari alam syahadah, tetapi secara alam gaib, secara alam malakut berbeda nang dirasakan oleh orang itu. An berbeda tadi lawan nang saikong tadi, nang soleh, nang takwa tadi. An bebaya masuk dikira tuh dilimun orang, bu jadi sempit kadap salinya kada, sekali dicanganginya ke kiri ke kanan itu beluas. Nang sejauh-jauh mata memandang sekalinya lapangannya. An kayak itulah kayaknya seterusnya tak segala amal ibadahnya an dirupa akan Allah, jadi orang-orang nang mengawaninya di dalam kubur. Nang baik tadi amal soleh itu menjadi kawan-kawan nang baik, maksiat berataan akan menjadi orang-orang nang menyakitinya di dalam kubur. Belum lagi itu bertamu lawan mungkar nakir, belum lagi nang disebut nikmat kubur, siksa kubur. Kayak itulah seterusnya. Nah bila kita ingatakan ini lalu dirasa-rasa diri tadi, maka sadar bahwa amunnya kadalah kas bertobat, lalu tiba-tiba aja datang kematian, maka kita sakit. Dan bila sudah sakit di situ kada kawa babulik lagi. Kada kawa lagi biar nang kaya apa bakuriak minta bulikakan. Farji'na na'mal solihan inna muqinun, kada kawa lagi. Lalu ketika timbul inilah maka segera bertobat. Nah pada saat itulah seseorang tadi berada di dalam maqam khauf. Fabikafiha anil ma'asi wa taqyidihi bit ta'at talafian lima farrata wa isti'dadan lil mustaqbal. Dan sampai kayak namanya sudah berlangsung sekian lama pertobatannya itu tadi, maka kayaknya akan diberilah oleh Allah, dipindah oleh Allah Ta'ala daripada beribadah dengan dasar pondasi khauf, itu akan naik kayaknya dengan izin Allah kepada maqam yang lebih tinggi, tetap beribadah tetapi sekarang dengan motivasi roja. Kayak itu pulang. Walidzalika qila, oleh karena itu dikatakan orang laisal khaif man yabki wa yamsahu ainaihi. Bukanlah orang nang takut itu orang nang menangis dan orang yang menyapu kedua matanya. Jadinya ada juga orang mengira dengan menangis menyapui kedua mata, banyu mata, berarti inya sudah masuk ke dalam takut. Jadi ada takut nang bujur-bujur, ada takut nang kada bujur. Nah kayak itu aja tuh lah. Jadinya kadang-kadang kita kan mendengar ceramah, kadang-kadang bahkan kita hari Jumat aja mendengar khatib di atas mimbar, dan kadang-kadang kita membaca Quran, dan kadang-kadang mendengar nasihat-nasihat, kadang-kadang bahkan mendengar qasidah dibacakan. Dan itu bisa aja kita lalu tersentuh hati kita, dan merasa diri kita banyak dosa, lalu menetes air mata kita. Itu takut juga, tetapi belum sampai kepada takut nang dikehendaki. Dan itu kadang-kadang lawan urusan dunia aja bisa, dengan lagu-lagu dunia aja bisa. Dan kita mendengar seseorang penyanyi dangdut, lalu menyanyikan dengan penuh penghayatan, itu bisa aja kita terseret emosi kita, umpat menetikan banyu mata. Itu kada apa-apa itu. Dan ada orang dengan bahasa nang sastra nang indah, lalu menggugah perasaan kita dengan kata-katanya, bisa kita terpengaruh menangis, tetapi bukan itu. Nang bujurnya itu adalah terjadi perubahan drastis berbalik 180 derajat daripada kelakuan kita, itu nang bujur takut. Nah itu nang penting, jadi bukan sekadar menangisnya. Alaisal khaifu man yabki wa yamsah ainaihi. Bukanlah orang nang takut itu orang nang menangis dan menyapu kedua bola matanya. Nah kayak itu lain. Jangan dikira sudah kita rajin menangis tadi. Ya walaupun boleh aja menangis tuh, cuma jangan dikira sudah sampai kepada tujuan gitu telah. Nang ianya tadi ampeh kada maksiat, akun kada sudah
manambali taat nang tak tinggal bahari, lalu mempersiapkan untuk menghadapi masa depan. Bal man yatruku, tetapi nang bujur-bujur orang takutan itu adalah yang meninggalkan ma yakhafu ayu aqaba alaih, apa-apa yang takut dia bahwa dia disiksa atasnya. Ya segala macam maksiat nang sudah pernah kita kerjakan. Antar utama tadi nang anggota badan nang 7 tadi tuh, mata nang biasa melihat nang haram, muntung biasa memandir nang haram, telinga mendengarkan nang haram, tangan menjapai memperbuat nang haram, kayak itulah seterusnya. Lalu ampe walau kadada keluar banyu mata. Jadi kadang-kadang ujar guru bahari bisa kumpul nang penting menangisnya ke dalam aja, jadi menangisnya tuh kadang mengaluar banyu matanya, tapi ke dalam maksudnya ke dalam hatinya nang menangis. Lalu dengan mampu merubah sifat kita nang daripada ammaratun bisu tadi meningkat kena menjadi lawamah, menjadi mulhamah, menjadi mutmainnah. Waqala Abul Qasim Al-Hakim, berkata Abul Qasim Al-Hakim yang bijaksana, yang ahli hikmah, man khafa syai'an, barang siapa takut daripada sesuatu, haraba minhu, maka dia lari menjauh daripadanya. Itu sifat orang secara umum. Kita takutan lawan harimau, maka kita bukahlah daripada harimau berjauh. Kita takutan lawan lawan banyu nang deras, maka kita buka ke tempat nang tinggi supaya jangan kena banjir bandang. Tetapi kebalikannya, wa man khafallaha, barang siapa takut kepada Allah, haraba ilaihi, maka berlari kepadanya. Maksud berlari kepadanya yaitu kita ampih maksiat, karena maksiat menjauhkan kita daripada Allah. Lalu kita segera mengerjakan taat, karena taat itulah nang membawa kita dekat kepada Allah. Itu tanda ujur orang takutan. Waqila lidhinnun, dikatakan orang kepada Zunnun Al-Misri, mata yakunul abdu khaifan, kapan seseorang hamba itu disebut takut, bujur-bujur takutan, asli takutannya. Ujar sidin, qala idza nazzala nafsahu, apabila dia menempatkan dirinya manzilatus saqim, pada tempat orang yang sakit, alladzi yahtami, nang sakitnya itu bujur-bujur, inya memelihara bapa pantang, memelihara diri, makhafatatu lasaqam, karena dia takut sakitnya berpanjangan. Orang menderita satu penyakit apa-apa kalah, lalu merasakan kesakitan luar biasa dengan penyakitnya tadi. Ada orang nang susah bernapas, ada orang nang sulit bergerak karena asam urat, ada nang asma, ada nang darah tinggi, macam-macamnya lah. Lalu dia sangat-sangat kesulitan, sangat-sangat kesakitan dengan penyakitnya tadi. Lalu batakon lawan dokter, lalu diberi dokter pepantang, ujar dokter, pian ini kada boleh makan ini, pian ini alergi ini, jaga jangan sampai kita makan ini, dan lain-lain. Orang-orang nang bujur-bujur merasa kesakitan dan hendak terbebas daripada penyakitnya tadi, apapun nang dipadahkan dokter dijaganya, ditahannya, walau itu adalah makanan kesukaannya. Orang nang katuju manis-manis, tapi ujar dokter kada boleh lagi nang manis-manis, maka inya siap untuk minum banyu putih aja, kada lagi nang bagula. Orang nang katuju masin-masin, siap kada bau uyahan lagi, dan seterusnya. Orang nang katuju lamak-lamak, wah kawah aja kada usah besantan lagi, kada usah belamak lagi. Di aritnya bujur-bujur karena inya merasa akan sakit itu kada nyaman, dan inya kada hendak sakit berkepanjangan. Nah kayak itulah apabila orang bujur-bujur takut, walau nafsunya lawan maksiat macam-macam nang dikatujunya, mesti kawa inya mahantiakan, kawa inya maampihi. Bila inya masih kada tahan lagi, aku ja kata kawa lagi maampihi maksiat ini, berarti takutnya kada sampai lagi kepada nang diharapkan.
Jadi amun nang kain ini seharusnya kawa tadi maksiat nih kan orang apa-apa kalau orang nang asalnya bezinah mesti kawa ampih bezinah, orang nang asalnya berjudi kawa ampih berjudi, orang nang asalnya mencuntan ampih kawa mencuntan, orang nang asalnya pamabuk, orang nang obat-obatan narkoba mesti kawa ampih asal bujur takutan. Karena ketakutannya itu tadi mengalahkan rasa napa ngarannya kekuatan keinginan nafsunya. Jadi kayak itu usahakan makalan kayak apa tadi meningkatkan takutan ya ndak teh sudah kita bicarakan tadi ingatakan nang cagar kita hadapi dan itu bisa aja terjadi esok hari ka'annaka tamutu qadan mal li akhiratika ka'annaka tamutu qadan, siapa tahu kita mati esok. Amun kada lakasi mempersiapkannya ini. Idza nazzala nafsahu manzilatas saqim alladhi yahtami, apabila dia sudah bisa menempatkan dirinya pada tempat orang yang sakit yang memelihara diri bapak pantang makhafatatul saqam, karena dia takut berpanjangan kesakitannya. Wa amma fis sifat, adapun perubahan, jadi terjadi perubahan di badan, terjadi perubahan di anggota badan, terjadi perubahan pada sifat-sifat orang-orang nang bujur-bujur takut. Wa amma fi sifat, adapun perubahan di dalam sifat-sifatnya, fa bi ayyuqmi asyahawati, maka dia akan menekan, mengekang seluruh keinginan-keinginan nafsu nang bertentangan lawan hukum Allah. Itu tanda bujur tadi, jadi nafsunya itu akan dilawan. Jadinya ada terjadi peperangan di dalam dirinya sendiri, peperangannya. Dan ini seberat apapun nafsu kita, keinginan kita, syahwat kita, apabila kita bujur-bujur niat kita tadi hendak berubah, itu Allah akan menolong. Ini telah jadi pulang harus optimis makalahan. Aku kada kawa juga, aku kada sanggup juga, itu orang putus asa ternyata dari rahmat Allah. Dan jangan sampai kayak itu tak. Sudah aku salah jurahkan aja. Inilah orang nang putus asa. Kita harus yakin tadi bahwa kawa berubah atau kawa Allah akan menolong kita. Jadi ini perjuangan paling berat. Kita nih melawan orang kafir, kita tuh perang melawan orang kafir seperti Nabi di dalam perang Badar, Nabi di dalam perang Uhud dan peperangan lain. Itu Allah terus menolong. Asal bujur-bujur aja, fa idza azamta fatawakkal 'alallah, ditolong. Apalagi peperangan yang lebih besar, yaitu kita masing-masing perang melawan nafsu kita sendiri. Allah akan bertolong. Asal kita bujur-bujur aja lillahi ta'ala aja, kita dasar hendak berubah, kita hendak mencari ridho Allah, kita hendak mencari keselamatan diri kita di dunia di akhirat. Lalu kita bujur-bujur hendak berubah, ditolongi Allah, rasanya kada mungkin, ternyata mudah, gampang bagi Allah Ta'ala. Fabi ayyuqmi asyahawati wa yukaddiral ladzati, menjadi keruh kelezatan, artinya ampih sifat kita nang dahulu lezat, dahulu kita tertarik, sekarang kita kada lagi, jadi benci kita kepada kelezatan nang menipu tadi, kelezatan nang menipu lah. Misalnya tadi raminya berjudi, raminya berzinah, raminya minum minuman keras, raminya mencari duit nang haram, itu sudah kada lagi ampih rami, bahkan terasa napa tadi lalawanannya rame lah, jadi benci kita, menjijikkan. Gasan napa nang kakak itu kada ada untungnya aja, kada ada nikmatnya. Itu nafsu benar aja, syaitan benar aja nang mahiasi. Fatasiru, maka jadilah al-ma'asi al-mahbubatu indahu makruhatan. Lalu terjadi perubahan. Nang dahulu kita cintai, sekarang berubah jadi kita benci. Kenapa maka kayak itu? Karena kita melihat jadi model orang, ini misalnya adalah orang katuju benar satu makanan dahulu, ternyata karena katujunya dengan makanan itu, itulah nang menyebabkan kesakitan wajah ini. Misalnya karena inya kada tahu di dalam makanan itu tersembunyi penyakit. Jika misal katuju balamak-lamak tadi asa paling nyaman sudah belanya balamak-lamak, sekalinya di dalam lamak itulah kolesterol tersimpan. Sekarang sudah merasakan kayak ini kah orang ketinggian kolesterol. Katuju nang manis-manis, sekalinya disitulah nang menyebabkan gula darahnya tinggi, kayak ini kah rasanya orang kancing manis. Balaluan ampih itu benci. Jadi dahulu itu melihat sekadar tertipu dengan luar rasa manisnya, tertipu dengan lemaknya,
tertipu dengan macam-macam. Sekarang tahu dengan racun nang tersembunyi di dalamnya. Penyakit itulah nang maulah kada tertarik lagi. Lalu kada jadi nyaman lagi. Dan walau mungkin sama aja rasa di lidah, tetapi ketika cara berpikir kita sudah berubah, maka kita kada menikmati lagi. Karena waktu merasakan ini lalu terbayang penyakitnya aja kada seimbang. Nyamannya di lidah itu lawan sakitnya kita sandang. Anang malam kada nyaman guring, beribadat kada nyaman, apa aja kada nyaman. Nah kayak itulah kayaknya tuh maksiat itu tadi. Nah, jadi kalau lagi nang jahil tadi bayar larang untuk maksiat, sekarang diupah orang aja kada mau. Biasa apa kita diupah sedikit tetapi mengakibatkan siksa neraka. Nah, jadi larang untuk upahnya ya tuh indah, apalagi cuma sedikit aja, apalagi bayar. Fatasirul ma'asi al-mahbubatu, maka jadilah maksiat nang dahulu dicintai bahkan hakun bayar larang, indahu makruhatan, sekarang menjadi dibenci. Kama yasirul asalu, sebagaimana berubah menjadi oleh madu makruhan. Endaman yastahihi, jadi dibenci padahal orangnya katuju benar minum madu, tapi wah ini kenapa maka kadawani lagi. Idza arafa anna fihi summan, apabila sudah tahu bahwa di dalam madu itu sekalinya tersembunyi, ini misalnya benar aja pang, sekalinya di madu yang biasa diminumnya ada racun. Fatah tariqus syahwatu, maka terbakarlah syahwatnya, artinya ampih bergejolak, ampih bersemangat hendak kepada maksiat bil khaufi, dengan sebab sudah timbul khauf di dalam hatinya. Wa tata'addabul jawarihu, maka hasilnya akibatnya dari sifat ini nampaklah beradablah, teraturlah sudah anggota badan, beradab sesuai dengan tuntutan Allah. Ini boleh dilihati, ini kada boleh, ini disuruh dikerjakan, ini dilarang, berhenti. Kama yasirul asalu, salah. Wa yahsulu fil qalbi, maka hasillah di dalam hati azzabulu. Azzabul itu layu. Jadi model asalnya itu model kayak pohon, itu asalnya subur, mekar, sekarang layu. Arti layu tadi kada tertarik lagi, lama sudah melihat dunia, kada bersemangat lagi, apalagi maksiat, melihat aja kada hendak lagi. Kada ada lagi semangat, bahkan semangat sudah berubah, semangat sudah kepada menuntut ilmu, semangat beribadah, semangat berzikir, semangat kayak apa supaya Allah sayang, semangat kayak apa supaya lawan Rasulullah parak. Itu aja lagi yang dipikirkan. Apalagi apabila merasakan umur semakin lawas, makin betuha aja juga. Apalagi merasakan banyak sudah kakawanan berdahulu meninggalkan. Dan masa seorang nang diberi Allah kesempatan ini tadudi sedikit nih daripada kakawanan meninggal masih rami maksiat. Wa yasulu fil qalbi azzabulu, layu atau tunduk, wal khusyuk, sama aja tulah khusyuk tunduk, wa zillah merasa hina, wal istiqanah merasa rendah, wa yufariquhu dan berpisah daripadanya al kibru, kada ada lagi rasa sombong, wal hiqdu rasa dendam, wal hasadu iri dengki. Bal yasiru, bahkan jadilah dia mustau'ibal hammi, itu memenuhi akan duka cita, bi khaufihi dengan ketakutannya, wan nazari dan memandang fi khatari aqibatihi pada bahaya akibat kematiannya kayaknya. Jadi banyak dipikirkan kayak itu aja, kayak apakah aku nang umur cuma tersisa boleh jadi sedikit saja tadeta ibadah talambat daripada orang. Ilmu kayak itu juga. Fala yatafarragu li ghairihi, maka tiada ada waktu kosong bagi selainnya. Jadi kada tapi kabar lagi menang, apalagi sekadar beraramian benar aja atau kada rame lagi, membuang-buang waktu kada hendak lagi. Apalagi maksiat nih membuang-buang waktu aja atau gawian nang sia-sia. Sekadar menonton acara nang kada ada faedahnya, gasan di akhirat bulan asa rugi, sejam 2 jam waktu dibuang, atau bepandiran rasa rugi. Ini tanda orang sudah bujur takut.
Wala yakunu lahu syughlun, maka tiada ada lagi baginya kesibukan illa al-muraqabah, kecuali memperhatikan diri kita aja lagi. Bujurkah sudah kita melaksanakan hukum Allah, wal muhasabah, lalu terus menghitung-hitung di mana lagi aku nang kurang, napa lagi nang perlu aku kerjakan, wal mujahadah, bahimat manam balik tadi membayari nang belum mengajar nang tak tinggal, wadannah itu memelihara waktu, bil anfas, napas-napasnya dijaga, kada hendak lagi membuang. Dhannah itu asal dhannah itu bukhlun, bakhil itu ya kada hendak dibuang-buang, jadi ini bakhil nang baik ya dhannah, yaitu waktu napas dijaga jangan sampai terbuang sia-sia, sebagaimana kita sudah terlalu banyak membuang-buang waktu. Bil ampas wal lahazat itu kedipan mata, maksudnya waktu secara umum, jadi napas kada hendak dibuang, kedipan mata kada hendak dibuang, ya terasa benar bahwa waktu sangat-sangat berharga. Wa mu'akhadzatun nafsi bil khatarat, dan akan menghukum diri kita sendiri bil khatarat wal khatawat wal kalimat, dengan apa geritik-geritik hati, segala langkah-langkah kaki, kalimat-kalimat nang terucap ini akan diperhatikan benar, jangan sampai karena kita tak buang percuma, apalagi tak langgar hukum Allah, itu segera dihukum. Arti dihukum tuh lah kasih baca istighfar, lalu bebulik dibawa beribadat, dipaksa beribadat. Ya nah hakun aja mengurangi makan, mengurangi guring, mengurangi bergaul, mengurangi apalagi bepandir. Wa yakunu haluhu haluman waqa'a, maka jadilah keadaannya itu seperti keadaan orang yang terjatuh fi makhalibi sabu'in dharrin, orang yang terjatuh di dalam cangkraman binatang buas yang berbahaya. Layadri, dia ini jadi keadaan kita model kayak itu tuh, kita ini sudah mengaku bersalah dan kita kada kau buka lagi dari Allah, cuma sambil kita berusaha memperbaiki diri, mudah-mudahan Allah maras, mudah-mudahan Allah menolongi, mengampuni. Walaupun kada pasti terjadi itu. Layadri annahu yaghfulu anhu fayaplatu, kalah apakah dia binatang buas tadi lengah lalu kita kawa berlari, au yahjumu alaihi fayahlaka, ataukah dia menyerang lalu kita binasa. Fayakunu zahiruhu wa batinuhu, maka jadilah zahirnya dan batinnya masgulan bima huwa khaifun minhu la muttasa'a fihi li ghairihi, maka jadilah zahirnya awak kita, wa batinu hatinya, batin kita masgulan, sibuk bima huwa khaifun minhu, dengan apa-apa yang dia takut daripadanya, la muttasa'a fihi li ghairihi, tidak ada keluasan di dalamnya bagi nang lain. Hadza halu man ghalabal khaufu wastaula alaih, inilah keadaan orang nang dikerasi oleh khauf dan dikuasai atasnya. Wa hakadza kana halu jama'atin minas sahabah wa tabi'in, demikianlah keadaan sekelompok daripada sahabat dan tabi'in. Jadi kayaknya kita perlu juga untuk mengetahui itulah orang-orang saleh secara umum, baik itu sahabat, tabi'in, kemudian salafus saleh, itu ada nang berenai di dalam maqam khauf ini. Jadi kelihatan salajur di dalam kelakuan mereka siang malam, nampak bahwa mereka orang-orang nang takut. Tetapi karena ada sebahagian itu nang didudukakan Allah di maqam raja, tetapi ada sebahagian kecil daripada mereka itu nang sampai kepada tingkatan mahabbah. Itu pulang kayaknya kisahnya tuh. Cuma nang banyak ini nang di dalam khauf ini kebanyakan. Jadi makanya kalau kita memperhatikan kisah-kisah perkataan sahabat, perkataan tabi'in, itu nampak benar bahwa mereka itu berada di dalam keadaan khauf, nang menonjol dari mereka adalah khauf. Insyaallah mungkin karena nang akan datang tuh ada karena di dalam kitab kita ini juga pembicaraan kayak apa kelakuan orang nang khauf. Kayak apa kisah Nabi Yahya alaihissalam, kayak apa kisah siapa lagi itu, pokoknya banyaklah lagi itulah orang-orang Nabi Daud alaihissalam, itu dan umat sidin itu banyak kisah orang-orang nang takut nang bila mendengar ayat-ayat Zabur dibacakan itu ada nang sampai meninggal, itu biasa nang kakak itu. Wa quwatul muraqabah wal muhasabah wal mujahadah, ini kan buah daripada takut tadi, bihasabi quwatil khaufi, itu sesuai dengan kekuatan khaufnya masing-masing. Semakin kuat khauf maka semakin kuat mujahadah. Alladzi huwa ta'allumul qalbi wa ihtiraquh, yang takut itu tadi adalah kesakitan di dalam hati dan rasa terbakar. Wa quwatul khaufi bihasabi quwatil ma'rifah, kekuatan khauf itu dengan
ukurannya pula kekuatan pengenalan kita bijalalillah, dengan kebesaran Allah, wasifatihi, sifat-sifat Allah, wa af'alihi. Nah, ini panjang benar pelajarannya, ini pelajaran makrifat, pelajaran mengenal Allah. Nah, baik kebesarannya, kemudian sifat-sifatnya, afalnya. Cuma salah satu nang ulun kisahkan tadi ya, tak di antara afal Allah tuh ya baulah kubur, baulah malakal maut, baulah siksa, baulah nikmat, itu afal Allah tak. Semakin banyak kita tahu itu, semakin besar takut kita. Kemudian yang kedua, wabi uyubin nafsi, tahu dengan aib diri kita. Ini kadang-kadang ada orang sangat jahat tapi nya kada tahu kejahatan dirinya. Rasa bagus saja parasanya, bahkan kadang-kadangnya mahina orang nang baik-baik ditetawakannya. Nah, menangka ini ngaleh datang di mana hendak takutan. Wa ma baina yadayha minal akhtar wal ahwal. Dan apa-apa yang sedang dihadapinya perlu kita tahu tadi, kayak apa gerang cagar bertamu, kayak apa kisah sakaratul maut, kayak apa kisah di dalam kubur, kayak apa kisah mungkar nakir, kayak apa kisah di padang mahsyar, kayak apa kisah timbangan, kayak apa kisah titian dan seterusnya, kayak apa kisah neraka dengan segala macam lapisan-lapisannya. Nah, bilanya tahu nangka itu, tahu aib-aib diri, dosa-dosa, insyaallah timbul takutan. Nah, makanya di sini sekali lagi penting benar napa terus kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita terus diberikan taufik hidayah oleh Allah untuk menuntut ilmu, untuk mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Wa aqallu darajatil khawf. Mudah-mudahan Allah memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita. Mudah-mudahan Allah menolong kita dengan taufik hidayahnya kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih terjadi segera diangkat Allah dari negeri kita dan dari negeri kaum muslimin secara umum. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni oleh Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih wa hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'ayuba mu'allimina 'anna ولا تذهب بركات علومهم أن اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة ورحمة الفاتحة فرج اللهم كشف الغم يا من العباد يغفر يرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا عن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفواحش المنكرات والشوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منهم وبطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاص عن بلاد المسلم وجتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله. لا قوة إلا بالله.